Awe tabatin reunion di Conseho di Minister di Reino na Hulanda. Riba e agenda aki tin diferente punto, pero en todo caso loke no tabata riba agenda tabata ta e conseho di CAFT pa un aanwijzing pa Aruba. Manera mi a indica djaranson caba durante conferencia di prensa, esaki nos tin 6 of 8 siman ainda nos dilanti pa nos atende cune. Tampoco tabata riba agenda e tema di e pagamento di 5% na empleadonan publico y esnan cu ta traha pa fundacion di gobierno na fin di luna aki. Esey no tabata riba agenda, tampoco a wordo trata durante e reunion. Awe nos a tuma nota cu tin basta confusion cu a wordo crea door di articulonan den prensa cu ta bisa cu Conseho di Minister di Reino a bisa cu no por paga. Esey no ta e caso. Conseho di Minister di Reino no a ni trata e tema aki, no a tuma un decision riba dje. Pues unda nos ta para? Nos ta para mesun cos cu djaranson, ora cu m'a duna informacion na conferencia di prensa. Y esey ta cu durante e reunion cu secretario di Estado Van Huffelen, el a indica mi cu gobierno di Hulanda ta di opinion cu Aruba no a cumpli cu e condicion. Gobierno di Hulanda ta di opinion cu, mirando cu parlamento a trece cambio den ley di Wever-Croes-norm, cu Aruba no a cumpli. Mesora mi a bisa kico ta e posicion di gobierno di Aruba. Nos a cumpli, nos a pone por escrito tambe. Un gobierno, su autoridad ta caba ora autoridad di un parlamento ta cuminsa. Ningun gobierno, ni na Aruba, ni na Hulanda, ta duna instruccion na parlamento, ni di Aruba, ni Eerste Kamer, ni Tweede Kamer na Hulanda, cu nan por of nan no por haci uso di nan derecho di enmienda. E ta un discusion huridico basta complica, e ta un discusion constitucional, pero e ta un cuestion di principio. Na momento cu un gobierno cuminsa prohibi un parlamento pa haci uso di su derecho fundamental constitucional di cambia ley, di trece enmienda, anto nos no tin democracia mas. Pues e punto cu Hulanda ta para ariba no ta parce un punto cu nan por para ariba mucho tempo mas. Nos a palabra di djaranson caba cu nos tambe ta sigui na mesa di dialogo riba e punto aki. Djaranson, otro siman, mi tin un cita cu secretario di Estado Van Huffelen, mesora mi ta reuni cune y ora nos lo informa kico ta locual ta bay pasa. Gobierno di Aruba a prepara tur cos pa paga e 5% aki. Y no ta djawe. Ta di aña pasa, nos a indica cu e aña aki e di dos mitar di aña nos por paga e 5% pa tur empleado publico haya nan salario completo back. Nos a bisa esey fin di aña pasa, nos a bisa esey comienso di aña, nos a bisa durante di aña y awor cu nos ta bisando e mesun cos. Cu juli en adelante nos kier paga e 5% back.